Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa mimpitan, at ing sablang bansa, yan mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, pakatipun ta arap ning milagrosang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Ita ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban agbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Tala ning unat, mepili bayu ing pamaglala, magdala lumbe laban king marok, ampon pamanatbus king ketamuan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen me ti yatung kilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, Mariang alang bumis, Indu ning Dios. Saupan mu kami anggaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen me ti yatung kilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, Mariang alang bumis, Indu ning Dios. Panalangin ning nobena. Itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na. Lalung-lalu na ing pangatuknang na ning pangakalat niting virus at pangatuklas na ning epektibung panulu para kaniti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, biran mung dinan keka king kasakitan na ning kekang anak. Uling sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing kayang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Tusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darage king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalinguan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan kaya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kami mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibilin mi sarili mi, lalam ning mantu ning kapanbalu mung Indu, at panatag ming manalig king mayap mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisi mu la ring kekeng pamilya. King malusuk mung lugud, Indu, mananu sanang ing sakramento ning kasal, buklaran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Revela sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyonan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang pung pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan, king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, panalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikakaluguran mi king Dios kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king Dios, magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampong karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kami maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na ning yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding Obispo, Danny Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itangan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan nang Santa Isabel ning Hungaria. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor king kanamay aldo pamiparangal king Kristong Ari, Sister Mila David, Sister Soping Kayanan, at Sister Lourdes Rivera. Pasalamat da ding makatuki, Jose Pepe Hison, Irene Punzalan, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Mirna and Ferdy Lising, Severina Sun. Special intention, Alexander Serrano, Angelica Mercando, Maricar Lising, Marita Garcia. Healing, Sunny Manaloto, Mark Anthony Sun, Bel Trinidad, Anita Chente, Lina Bonus at Mario Supan. Speedy recovery, Kirby Edrix Tolentino. Birthday Thanksgiving nang Monsignor Gregorio Canlas. Ordained anniversary, Father Melchor Sichon. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Alejandro, Candido, Arnulfo, Alfredo, Elvira, first death anniversary, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida. Good health, Erica Fatima Mateo, Susana Manalad. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Balen a Ari, balen a Ari, bansang giniwi, taung mepili, kayang kewani, lusan na ning yatu, ban kaya mu e ganap a patutu. King kayang daya, mewas meninis, king kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing dignidad. Balen a Ari, balen a Ari, bansang giniwi, taung mepili, kayang kewani, lusan na ning yatu, ban kaya mu e ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Ding mikakapatad, ban tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala ngeni sisian ding kasalanan tamu, at anyaran pailulus na at kapatawaran ning Dios. Ikang miglalang king meto yatu, at mitangka king penibatan ning sabla. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang magaring mitmung katuliran, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang miyubug king tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king katas-katasan, at ing yagpung kapayapan karing tau keng kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatung kapayapan karing tau keng kaluguran. King Dios Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatung kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatung kapayapan karing tau keyang kaluguran. At king yatung kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan ming Nuan a Isabel ning Hungaria, ban akilala ne at aparangalan i Kristo karing kalulu ning yatu. Ipaintulot mung ding panalangin na, saupan da kaming sumuyu karing kapatad mi king oras ning pamangailangan at kaligaligan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Basang ibat king kaduang libru ding Makabeo. King aliwa namang sitwasyun, dekap de ing metung a pengaring babaing Judio at ding pitu nang anak a lalaki. Pepabarug da la ning ari, ban pilitan da lang mangan karning babi. Makapagmulala yang dili karela ing ima, at karapat-dapat yang makapasubaling lugal king kekatamung katandanan. Agyamang ikit na lang mete ring pitu nang anak, kilub na ning patingapun. Makanyan man pibatan nang mitmung tetagan, uling binili na ing kapanaligan na king Ginu. King amanu rang sisuan, pepasiknangan na lub ding anak na. Masikan ya lub, agyamang babai ya. Uling atin yang kapanaligan king Dios. Pepasiknangan ne lub ing metung at metung karing anak na. Ngana karela, "Atyu kayu king sepupunan ku, at e ku man balu nung makananu. Uling aliwa yaku ing minie bie at inawa kekayu, at king pangayubug ning katawan yu. Ing miyubug king tau, ya ing miglalang king meto yatu, at ya ing mibalik king penibatan na ning sabla. Inya king lunus na, ibalik na ing bie yu at inawa, anti na ning linawe yu lang matas king sarili yung bie ding kautusan na." Penandaman nang Antiochus king gagawan nang pikalyan ning ima. Inya gewa na ing sablang agyu na, ban apapaniwala ne ing bunsu karing mikakapatad, ban kalingwanan na ing kaugalian da ring makatua ra. Pengakuan na neng taimtim king e mu ne gawan ing mabandi at pikabaluan, nune dinan ne pang katungkulan a makiupaya at mipamasagan yang kakaluguran ning ari. Nung kalingwanan na la ring karelang kaugalian, anti na ning e ne dirinan pansin ning anak a lalaki, inaus ne ning ari ing ima, at inawad na king ima ing payuan ne ing anak na, ban iligtas ne ing bie na. Kaybat na ning dakal nang pamanamuyut ning ari, mebisa yang agkatan ne ing anak na, linele ya king anak, at bilang tutul na ning ari, at ngana king amanu rang sisuan, "Anak ko, malunus ka kanaku, dela ra kang 9 a bulan king sepupunan ku, 3 banua ra kang iningat, sinese ra ka at peparagul, anggana king edad mung yan. Aduan ku keka, anak, lawen me ing banua at yatu, lawan mu ing sablang atyu ken, at ganakan mu ing lelangan na ngan ning Dios yan ibat king ala. At king makanyan mu namang paralan ya makirake bie ing tau, e me pitatakutan iting berdugu, matula meng ibie ing bie mu, at pakilala mu ing karapat-dapat ka karing kapatad mu. Ban king lunus na ning Dios, tanggapan na kang pasibayung kayabe ra king pamanyubling mebie." Ya pa mung kayari na migsalita, inyang migsalita ya ing anak, ngana, "Ikayu ngan, nanu pang panayan yu? E ku pa ilalam karing kautusan ning ari. Ing pamintuan ku, ya ing kautusan a binie nang Moises karing makatua mi. At ika, Aring Antiochus, a ginawa karing miyayaliwang paralan a katampalasanan karing Hebreo, e me atakasan ing gamat na ning Dios." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, potang lunto ing ligaya mu king tula kumatmu ku. Ginu, potang lunto ing ligaya mu king tula kumatmu ku. O Ginu, pakiramdaman mu ku, katuliran ing aduan ku, kakung dalangin mirasa king kekang panamdam, uling tau kung e mapaglinlang. Ginu, potang lunto ing ligaya mu king tula kumatmu ku. Karing kekang dalan, bitis ku karin la dumalan, inya e ku mangatakid king kakung pamaglakbang. Keka maus ku, O Dios ko, uling pakibatan mu ku, keka sanang tingiran ining kakung panyambitan. Ginu, potang lunto ing ligaya mu king tula kumatmu ku. Ingatan mu ku anting pekamal keka, lalam mung pakpak. Ingat mu makanyan sana. Lupa mu kaku yang tangalan, uling darapat kung katuliran, at kagising ku neng abak, tula kumatmu ku, uling atyu ku arapan mu. Ginu, potang lunto ing ligaya mu king tula kumatmu ku. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Tanggapan ye iting mensahi, e anti ring amanu ning tau, nune anti king katutuan ing amanu ning Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamagsalita na, at selita neng metung a talimhaga karing taung makiramdam kaya. Depat niti, uling malapit ne Jerusalem, at isipan da ring tau king kayarian ning Dios malapit neng lunto. Ngana, ating metung a taung marangal a minta king marayung bansa, ba yang magawang ari. At kaybat, magbalik ya naman. Bayu ya meko, inaus no ring 10 nang ipus at dininan nong tungga-tunggalan a salaping gintu. At sinabi na karela, "Pagnegosyu yu ren angga king pamagbalik ku." Tuturan ne mang kesaman ding memalen na. Nya kalako na, mitubud lang pekakatawan da, ban sabian da, "E mya buring maging ari ing taung iti. Gewa nya mu ring ari ing taung ita." Kaybat minuli ya at pepayaus na la ring ipus a dininan nang salaping gintu, ban abalu na nung magkanu ing penakitan ning balang metung. Linapit ya ing minunang mirinan at ngana, "Ing salapi yung gintu, Ginu, menakitan yang 10." "Masanting," nganang mekibat, "mayap kang ipus, anti ning meging tapat ka king ditak a bage, panibalan da ka karing 10 siudad." Linapit ya ing kadua at ngana, "Ing kekong salaping gintu, Ginu, menakitan yang lima." At sinabi na kaya, "Manibala ka karing limang siudad." Linapit ya ing aliwa pang ipus at ngana, "Oyni, Ginu, ing kekayung salaping gintu, binalut ke king panyu at seli ku't tatakut ku kekayu, uling masakit kayung pakiutusan. Kakuanan yu ing e kekayu, at pupupulan yu ing e yu tenam." Pekibat ning kayang panginuan, "Marawak kang ipus. King sinabi mung yan, karin da ka atulan. Balu mu na palang masakit kung pakiutusan, at kukuanan ku ing e kaku, at pupupulan ku ing e ku tenam. Bakit e me bildug king bangku ing salapi ku? King pamagbalik ku, mika-interes ya mu man sana." At sinabi na karing atyu karin, "Kuanan ye kaya ing salaping gintu at ibie ye king atin nang 10 salaping gintu." Dapot ngara, "Atin neng 10 salaping gintu, Ginu." "Sasabian ku kekayu," nganang mekibat, "ing ninumang atin na, mirinan ya pa. Dapot itang ala, agyang itang ditak atyu kaya, mayakwa pa. Ngeni tungkul naman karetang kasalang kung e makiburi king maging ari ku karela, idala ila keni at paten yu la king arapan ku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Morning po, Among. Morning. Nagpapatuloy po nating binabasa sa first reading yung Book of Maccabees. Maganda ang kadugtong ng binasa natin kahapon. Kasi kahapon po, eh, yung martyrdom ni Eleazar, yung matandang guro, no, na nagbigay ng magandang halimbawa para sa kabataan at para na rin sa buong lahing Hudyo, no, na hindi siya bumitaw sa kanyang pananampalataya kahit siya'y saktan, pinarusahan, tinorture ning itong paganong si Antiochus, no? At ngayon naman, ito po, hindi naman matanda ang pinaparusahan ni Antiochus, kundi mga bata. At yung pinakahuli, yung bunso sa pitong magkakapatid. Kung kahapon ay halimbawa ng isang katandaan, ngayon halimbawa ng isang kabataan. Na-inspire ba itong bunso sa kwento, o baka nakita ang halimbawa ni Eleazar, o sa tulong na rin ng kanyang mga magulang, kasi dito kitang-kita kung paanong kahit na tinotorture itong bata ni Antiochus at pinagbabantang patayin, andito ang nanay, chini-cheer niya ang kanyang bunso, "Wag bibigay, wag susuko." Na kahit na siya'y patayin, wag tatalikuran ang kanilang pananampalataya. Napakagandang eksena. Siguro kung pelikula po ito eh. Andito yung nanay na nasa tabi ng kanyang anak, na tinutukso pa nitong si Antiochus, itong bunso. "Hindi ka lang mabubuhay," sabi ni Antiochus, "pag bumitaw ka sa iyong mga kaugalian bilang Hudyo, bibigyan pa kita ng posisyon sa aking kaharian," sabi niya. Tinutukso-tukso pa na, ng karangyaan, ng kapangyarihan. Na, pero itong si nanay, para siyang anghel na bumubulong sa kanyang anak, "Wag makinig." Na, at tularan ng kanyang mga kapatid na una nang naging martir, na nag-alay ng buhay sa pananampalataya. Na, at alam po natin ang ending, no? Hindi bumigay yung bunso, no? Di baling pinatay siya ni Antiochus, pero he hold on to his faith, no? Well, sana ganyan ang kabataan natin ngayon. Sila ang ating panalangin ngayon, na wag bibigay sa anumang makamundong tukso, no? O kaya sa anumang humahatak sa kanila sa kabutihan, sa kabanalan, sa pagmamahal, no? At yung mga matatanda ay patuloy na mag-cheer sa mga bata na ipagpatuloy, ika nga, ang laban tungo sa kabutihan, no? Pero yung gusto ko rin niyo pong mapansin niyo ay itong pamamaraan nitong hari, no? Si Antiochus, no? Yung kanyang pamimilit, pananakot, para ang kanyang kagustuhan ay siyang matupad, no? Yung kanyang pagbabanta na pag hindi niyo ginawa ito, yan, papatayin ko kayo, yan. Na kakaiba talaga, no, sa pamamaraan ng Diyos. Kasi ang Diyos para sa atin, hindi siya magbabanta, hindi siya mamimilit, hindi tayo tatakutin na pag hindi niyo ginawa ito, iimpyerno ko kayo, no? Kundi kung mayroong unang gumagalang sa ating pasya, ay walang iba kundi ang lumikha sa atin. Binigyan tayo ng kalayaang magpasya para sa sarili. Ultimo, yung kanyang kalooban at kagustuhan ay dinadaan niya hindi sa pananakot at pagbanta, kundi sa isang malayang pagpili natin kung ito'y ating tutuparin o tatanggihan. Eh, paano naman kasi naniniwala tayo ang Diyos ay pagmamahal, no? At ang nagmamahal lagi ay hindi namimilit at nananakot, kundi naghihintay ng malayang pagresponde sa kanyang minamahal. Pero siyempre, sa pagpiling ito ng minamahal ay may kalakip na responsibilidad sa desisyon, no? Sa atin po, sa ating pag-alok ng Diyos sa kanyang pagmamahal, malaya tayong pumili kung ito'y tatanggapin natin o hindi. Pero ika nga, we are responsible for our decisions, for our choices, no? At nawa'y ipagkaloob sa atin ng Diyos ang kanyang Banal na Espiritu para lagi, eh, magkaroon tayo ng lakas ng loob, piliin ang kanyang kalooban, ang kanyang kagustuhan, para mabigyan tayo ng lakas ng loob, ito ang ating isabuhay, ito ang ating gawin. Amen. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan. Tayong lahat na minamahal ng Diyos, dahil sa kanyang pagmamahal, malaya, binibigyan niya sa atin ang kalayaang pumili kahit sa pagtupad sa kanyang kalooban. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan." Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Karing sabla tamung manuknang mamuntukan, akit da sana ing panamdaman tamung pamangailangan, ban ing karelang pamamuntukan mitapat karing bage tutu para kekata ngan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing taung mangailangan diling saup, maging makabuklat la sana king grasya ning Dios, at mitmung kababan at kapasalamatan dang tanggapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing pengari at anak, atalastas do sana ring mikakambal dang parasan, at kapilan man e ra paburen ing puang ning likas lahi a mayagsag karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para king balang metung kekatamu, mitmung kababan ta sanang tanggapan ing katutuan at king arapan ning Dios, pante-pante ta ngan at tanggapan tamu ing dibinung kabiasnan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pasalamatan da ka, uling pakiramdaman mu ring kekaming kayaduanan. E mi parating aintindian nung makananu mung ipagkalub ing kekaming pagnasan. Dapot asisiguradu ming anting malugud a Ibpa, tatanggapan mi la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad tana. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Paligaya, aini Pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu ring ain ning kekang balayan. Ike sanang magmasusi king lugud ning kekang Anak, atukyan mi naman ing alimbawa ring kekang banal. At sumulung kami king lugud mi keka, at king metung at metung. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ibaba me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan. Babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyang da kami kapamilatan ding bie rang bayani, at saupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie kaming tanda ning magigtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua, mipnu ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami manyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaylasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapinanapinan at katahimikan, ganakan tala ngeni ring sablang pakamalan tang meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya ing subling mie, lalu na ing talasuyu mung Padre Cirilo Edgar, kambe nang Antolin, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Papamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Misamban ya king lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Anting mikakapatad, mipapugayan tamu ngeni ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. atyu ya ing Dios Ama. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu, bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban. At ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. Santa Isabel. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ike sanang mipasiklangan kapamilatan dereting misteryo, atukian mi sana ing alimbawa nang Santa Isabel, a sinambang mitmung lugud keka, at makabuklat a palad sinuyu king kekang balayan. Yaduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub mi ing kapaynawan karing sablang kapatad ming miyangu na bie, O Ginu. King alang angga mung sala, sunlag ya sa karela. Ipaynawa la ngan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.